In this update, New Zealand could soon have its second formal ally as the government considers joining Australia and Fiji's Defence Pact. Anthony Albanese and Sitiveni Rabuka inked the deal on Monday, promising to come to each other's defence in an attack. Prime Minister Chris Luxon's confirmed Cabinet's pondering signing up, and he's spoken to both leaders about it. Well, it'll be our second ally relationship, so it's a mutual defence treaty, which would mean, only one we've had is Australia as our only ally. Worries the worrying back and forth of US-Iran strikes are about to ramp up again. The US president's declared the ceasefire over, firing on Iran and claiming it hit ships transiting through the Strait of Hormuz. Explosions have now been heard in southern Iranian ports, and retaliatory strikes from Iran have reportedly hit US bases in Kuwait and Bahrain. Former US Marine Gil Barndola says he can't see it stopping in the next few days. What worries me more is that President Trump will do something much more dramatic and escalatory. To be honest, I hope he doesn't have the stomach or does have the sense not to do that. The Waitakere Indian Association's released figures showing how much Kiwi Indians contribute to the economy, arguing they're critical to the success of the New Zealand-India trade deal. It says they added more than $37 billion to the economy in the year to March. New Zealand First's leader, Winston Peters, has railed against the FTA, saying it'll let more Indian migrants enter the country. Sunil Kaushal says the community wanted the record set straight. In this report, we've also included businesses, which are 34,000 Kiwi Indian businesses that are contributing. Police are asking for any information on copper stolen from signal cables in Wellington last week, disrupting trains. Cables were tampered with at the southern end of Tawa's Takapu Road platform between 6 and 7 a.m. last Friday. Police are looking for a man pictured at the scene in a dark jacket and pants, backpack and a head torch, and seeking footage of a dark ute in the area at the time. And that's news. To sport, and All Blacks coach Dave Rennie's made 5 changes to the All Blacks run-on side for Saturday's test against Italy in Wellington. Patrick Tuipulotu, Simon Parker, Kyle Preston and Bowden Barrett are the only squad members who have not been selected for either of the first 2 Nations Championship tests. Grace Weke is excited by the idea of the Mystics joining Super Netball in Australia. The Australian domiciled shooter is pleased the Auckland-based club have put their hand up to be an expansion team in the Aussie comp and believes her former side can front up across the Tasman. The proof's in the pudding. I think the Mystics are more than capable of giving teams in Aussie a run, and I think it's an interesting time in netball at the moment in terms of where the league lands and broadcasting and whatnot, and ultimately we want to see the game thriving in both leagues, both countries. That's sport. I'm Scarlett Swetanovic. Radio Samoa. Taslima Ivatomu.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze
Mr. Tano, Telltale, Coach Class, la Valle, la Bell, Mr. Tenary, hey, Patti Popo, I want to day, I'm going to fill my shade, Shelley, all the Sammy, la Follow, bring them away for Lang, I'm moving, sing a sing again, Mama System, and I'm also Katarina, and I got singing so spin, I'm the studio, out here, lay out, full mouth, feet, that's me to be a part, my own size, system, find the world, I'll find a time, Taki, my, yeah, all the dirty, full of red wine, feeling all the ganja, I forgot some of you, my lap of poor, and I vow, we focus me for, and I vow, we focus me for. Vale,
Alofa Samoa. Waule ne yo kasu tialu. Awal suya ngila wale kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela Appliances. O le tali o manaonga. I o loa e whaatotonga ilo mauta. Ini tau le lei, toi anangata. E mawai moenga ngao si tutona New Zealand. Wha apese tino fōa le potumalo lo. Lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aviai, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances. Telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga lowi moa, Omega Ka, Savale tau mofie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole Casey Omega Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! Luas, o melu te ona tāna o ne to lai fitu. Tāna fitu au minat muli o tātou tāna e pe ana whaponga e mano le tino. E le tautu mai au tanga mai tipi au tanga mai a. Panga solo po leo tātou proklame pe ana masani ai. E po stofia venga lungo la wala i la tautu tau pe au mga nuenga ma no le pale ne yaso. Ia, alu malfifia ma tāna i lungo le ala. O le awalawang ne i whaonga aina telefoni. Ta wale le mole pasia moli po malael kama kauma nga vale a tuli lo sa o le na ta ua po lo tanga i malama i pailo le wala le se si lunga tula pono so malia le o lo fo ya tu mota malawa lai tula lo papa o ta le mu ma traffic mai tai up north hanga i mai le lo papa ya i po na Cleanfield Road hanga ya tu Perkinhead sawi on a road hanga i lunga lo papa o tu na lo yai. So venga tau langa Victoria Park ai lungo le alo papa ia la to fo ia tu no show o ma sani lava o le fai mania lava tau no mal mania i moto malawa so venga Lincoln Road anga i Henderson Mall ia anga tu lunga Clendine Runabout ia pasi wai Community Cemetery ia o lunga mo aku New Lean Mall ia fai tanga atu i nai New Windsor Road ia lunga mo atu fo inga i mo road o mo kwa slow out traffic. Yang itu Great North Road towards Waterview straight ngai Ponce Valia. O tunanga lo ia da fiafi ya pa utanga i lava ngai taulanga Western Spring. Ya mo atu inai Craylin ya o mkoa le mo ale traffic. Sabenga i Pond Bridge ngai Central Road. O le mkoa le mo ale alo traffic nga pa pe po i ia Dominion Road. Sawa ngai Melbourne Road o se tulanga na lo yai. Ya pai ko te wi mai Hinton Avenue yo lo mingete mo fo store road nga i Mount Roscoe yo lo mingo le motorway nga i Mangrove Bridge yo lo winga ki nga i le airport au fai asi ma for the traffic so mainga ki taulanga Simon Street nga i kai papas New Market Remuera Road ta pai nga i Middlebank St John GI ya te mo fo i Pilkington Road nga i Pam yo tu nga lo yai. Ya pai puto ya ngai mai i Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway tu langa na lo ya le fiafi ya tau no la mai moto malawa saung le mui lo ma tana i lungo le wala o se bainga mai Manuka Road nga i Queenstown o nga he o mo kwa le mu la ma le saung le trapa nga i lunga i Mangrove Bridge ya pai malie se na o Silvia te mi nga i moto malawa tu langa na ya lo ya le fiafi. Ia, anga i mai i Greenland Runabout lungo le motorway tuli mai mātou. Ia mana tua pasi mai ia Manuka Road lo iai tau tua tuaina Radio Samoa. Ia lo inga pasi aku mā kou momo manu rewa. Mana ia le slow ko le traffic ngai South Mall towards Takanini, Papakura, Pukakoi. Ia,
Saunga le mua ngai mo tam lawe le lofa mananga leo lo tātou tua. O se tōna inga nai lunga le wala, ia wala ma sila pio maro tātou tunu, ia le nā ua no pare sātu ia mai, i le sila pio maro tātou tunu, ia o le saunga le mū lama, tari tonu a ua pai o se tūlanga e whaangalo i tātou ni me tā ua, ia man me ao na maratu natu le le i ai tātou a o lungo le ana, ia pe tau au ina po ia sio ainga i lungo le wala, ia o ao na i ai ia le soifua sio ainga, tele whaala lame tupu mai lungo le wala, tātou e tā aro lungo le wala, ia mesa po ia tano tātou i manuia e whaata mana po i tātou, ia ngā leile li e tau aolo tō soifua i mōta malawa, nisi wanga e tupo i whi au mga anuenga le nea whiawhi, ia whaamnia le li le amtino au ngā anuenga le pōng sā, mō nei lau lau leo po lopa pa tā lopa tuari pa i maurunga le tātou tunu, me ngā man whaano alo e tā wai, mai lama i maunga maurunga pa ia se o au pito i titi, tā lopa lama, pa tā lopa ia pa au le tāna leo lo pa tuna pa au lia so stapo au te ro nei, ia le ngata leo tō vini o tau suina le vai o soifua, ia mō ni nganga mō e molo ni mālo pa lopa pa tā lopa atu leo pengara menga te tō fia le tua, so se tō vini, pa tā lopa i so se mauta ngase i mauta malawa, ia lo pa tau to ria ni mano le tātou tunu i ngase o tino, ia le li i lava malana pa mano longa, tātou te malo lo ai a lopa te le atu, pa tā lopa atu le nganga pa alo, la tō fo i o tuli pa salanga, ia o te tono tō musu le nganga pa i o le li, maua tō pile mū mai le li, ia malangona e salamo tātou boa i le li, paule o le ala, ma vai ni la langi o tātou moa, ia le luo tau sinio, ia lau ke siano, ia tā pena tangata la tō, wa e o le lau langi le tau te au mōma no whai, ia e te tā pena iai, ia manuia whasangon mano tātou tino, ia te tono po ina ialong whanau pia ngai mano longa, ia ore no whai tamo tine, a ore se tu se pai tau, ia pai tau tu se pa ia, leia se si tu si talato tu se pa ia, le pionga pa ia no tātou tu ar soli o tātou vai ma lama o tātou wana, pa poto ai ia o ai, e se ma neia, ia mau ai lava lau ngana tau tala, ngana whanau, ia meise o le mausali ai, o le maua le ngana no maratasi soi fo ai tō mātua, maula ai teito alofa te lea tu mo tau, manuia mano longa sei me to e foi, ia nai tā pena iai, patalavatu ia kai mika uso, se i, pai se kala se kai mo, vai o ua lofa le, au ka po e le reetang po, e se uso ponga mua, ia, le alava se meo wo, ia pa penga peano pa iatu, ko o mai umar ko pito la au mai ason tele ia le whaingo ka ika i lungo le ia la leo ia sa tali ar kani molu po lele o paku ia ka ko patani ia a nia lupe o maunu i le po le asolulu ia matoi malu i poenga le apo se me ua kau maho kule au le plus ang po ia pa penga lamba ngo paku ta alo ta o le uso ia o nei a o sa ia ai pa malu luo tua i ka po inga le red ia o le na nga bili mai ia le mako ko sile i le pola song fu ngo foi aku le soli se pa ni me do fa ko aku me ke nga ia pa mai ia le ko le mako plus o le ande finga le te faku kama ko lima nga se le mauta nga se ba tu pa ngora tu kamaranga nga wo mai se kau le ia ma le vai o le rich le hoi ko i fo ka ano i kamanga ko di manga ko ke amal pa ia mano ro ni ka sanga le mo to sulu mino se alo vasu ponga mua au ke lu pai mano kau kara i roka o ma sabia e ora rinzia pai ma pe kala isa o mai sa ngosa mai ya manuia ma lo tau tu atu a sabia ma ponga mua ni aso e po yatsu se o fia o fia so le vai la auxili le so po mo le ola o po pone ia ko yo so po la ele po pesa no e va bene la e o me ama na male ya ngai ko al kai o vengo pa ku momo o au
o te masani le malo, o te masani po le pai inga o a me o mai. Ia le na, patarwatu, ia tuichi, sina leo ma se ona tu a tina salia, pa aptai a le tina, ma puta mai alen pai, la mua Wellingtone, ia lo fatu, Amelia, Mikaele, ia malini via fikalo pai, ia, pai si maka uki o le blues ang po, o umoko inga vea, o le menga o yesori. O wa ko lo wo ka alo po le wo le ka alo po le kula au ka walu I me lua ka manga poso o va ko ma ko po le ar kulang kasi al menga ma ko ka alo le polo au ka mai ko ko ngapo ngonga pa ya inga ka alo I me lua o le ya pe ano pa tu ko so po le la ka ko pie pe ta to pie pe ya ke mau al pie o ki fa ngo wa ko po inisi ngase e maurunga I porco como maurunga suko e nga fiwale ka mapapora au spulu minuto na tano ne tula fitu au nat muli o tato tala pe on fa ponga le so e ma por sipa pia ponga mo ma ya lo fare capo inga reasonable ya le na lo fa te ato mo to mo al ma fa pana Ole mau I lava lena, ole au talavo. Tai te niru wa pawila, ma tua ma la ngari I wa tai ma te mai, tena ko ia roi pola, tui moe, ia, ma lola wa fa tai ma te mai, e mai ane au pepe pili one, ma lola ka poa te ma ngai tele ka au po o, o patu le au pepe pili one, ma vai tue asa masina, lola wa fa tai, lola eva, lofa te atu ma ria fa sa ma nefia, Milo loutino masi ova e pe si Alui lalo e alui luga e alui lalo pe se matavili Feliu liu ai solo pe se alu ole maligi Siva mai ile manaya Alo ia un fai va o mali e mai le musica Si outino e vai e se le mataina Ia utano no mea Se lo fomi, pe si vale uosi E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Usi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi Olia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa Ila usi va Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malawi toa Lau mata ata ua toa Siva mai ile manaya Alo ia fai va o mali e mai le musica Si eu tino eva vai e se le mataina Ia utanga no mea uale olelea Ia utanga no mea uale olelea
la piki mai tonga fiti. Oi a e fesilia oi le nganga e le ingi. Se ua sana lava ina toa tama i ole atu nu. Ali i ele pai pai ole tupe i la lo. Ua pe yo o tau e tupato ai vale a ole atu nu. Ele ono le leila ma foi se tanga sa fai me a kuruku. Pai ole atu nu ma e mamala ala tau upu. Pai o tau le tau feto no fisa lo pe yo ni su. Pa no mo ke le nganga ya ke o mali kama. Sa fai ala le kula na uani ali ai na ko va ba. Ele faula le kula na o lo moni mau mai ai kama. O ko me ala mai fai so o le aka mi lo le au mamalanga. Kuina e papa ai lo coffee. Kaka kai le fa ma ongi. Wa oi o le kai kai fo wa e na me e ku ku so. Ele mi dia fa wa u. Ukuri ase ngaka ngaka kuluku. Wa le se au ase ai na o le au ako ale aku. O le me ase di sini la banale ana o to faya. O le fa ai lo ai na mai ya Samoa tu pe na maua. Aua sa to fa o yo i mai lima o le atu nu. Isa fia miliona e ave ai o le manu i ta aloma. Tau te kupoto e ai si mai ai mutu wale a e fa atai. Ma le fa anu numi a tupe ai le ma fola fola mai. Komiti i au kilani e le i ali o se tupe e tasi. Na o kalai e se tete na tuuli matu le se furu walu wafi. Sanga patia mai fo i nai Samoa i a se tania. Amerika Samoa New Zealand ma Samoa atoa. Wa be alei moa o le manu Samoa ua su e mea ai le au fia peola. Se ka ke ofo ua fai so o le ngā le alofa. Ngala o ngalawi lo Samoa, o sia kako mangu Samoa. Ai fai kou fai ngale anga o lo o si ngale a fokama. E siri ai ngā ue se pālangi, e wha maongi ma peso asoangi. E siri aku ngai no o kou koke koe fasi o ki na lava kākou. Wakau foi masingei pale mia, a kou fai ngā ua mafia fia. A wakulonga whakua kuanga ai kou o aku fai ai kou fai ngā. Ma ua koke fia kama ma mafa, koke le i o mai i aka. Waka kau lava o ma kou wasi asi aku le polisi ka fai ngaka. Pili lava o le kama o le maua, pe alo fai solo mai i le kona. E le kanisa mai i te siri ai whaka milo solo i le pionga. Ke le fai aku o ma o se ika, a o se le nei mo aso o i luma. Ma ia awa ngei koe kula i mai le whale komu pei o mai ai. Le mangu Samoa le wa kifa kifa mai. Wa ngau si o ma pai o winga sa fai. Fa Afrika i mahoni wa e fa ai loa mai. Le ngei anga sala ua leva o ngā fai. Wa le au ngā wa masa ale uwai. Koe kuli se kako ai. Koe kuli se kako ai. Ai aua le koe mangaku i ngā winga vai vai. Le mangu Samoa le wa kifa kifa mai. Wa ngau si o ngā vai o winga sa fai. Fa Afrika i mahoni wa e fa ai loa mai. Le ngei anga sala ua leva o ngā fai. Wa le au ngā wa masa ale uwai. Koe kuli se kako ai. Koe kuli se kako ai. Ai aua le koe mangaku i ngā winga vai vai. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu a mo. O te whātalo whero tātu o turu uri nei fo i aso, talo le whātawhiti o le ngā ruenga usi mai alau whaafonga. O le aso lulu le vāso ne ina awai atua i le fionga i le pāle mia o Samoa. I le whaalau ilo aina o le polokalami le leka piliki e le Pasifika, o lo o taula mua i le malo o Australia. Le ai whaingoina o le Pacific Rugby League Partnership. Sa whaktasi ai le teitai o le malo ma le pāle mia o Australia. Whapea le pāle mia o Papua New Guinea ma le pāle mia o le malo Tonga.
E lua se lau 5 miliona tala au se talia o le a whaatupe ai lea whainga paanga. Mo le si tia ai o le atina e o le lakapiliki i le Pasifika. Ma o se vai ngā tupe o le a whaasosoa i tutonu o le se fulu tausanga. Wa whaalia le pāle mia o se talia i o wala o fisota i ngā lea malo. O lea whainga paanga o le a vāvala na tai so tanga o tunu ui tā longa. Ai whaale lei ai le itu ia o onga, ma maua i a vanoa i ngā tuenga. Whaali o fwoi le teitai o lea malo, o se whainga paanga o le a fausi ai nisi o tāleni maua e i le lumanai. O le ai o Brisbane Australia na whaalawilo ai le whainga paanga le nei, ma sa tau alunga i le mai mo ina i e pāle mio Australia, Samoa, Papua New Guinea Matonga, o le taalonga laka piliki le State of Origin, le ana taalo ai New South Wales ma Queensland. E ese mai le whaalawilo ai no le whainga paanga le taalonga laka piliki. Wali potia le vaenga o le Associated Press, o le avanoa leo le pāle mio Australia na whaatino ai ni telanoanga whaavao malo, ma tai o le malo Samoa, Tonga ma Papua New Guinea. Inisio ma tā upu tau le vao malo i le Pasifika, ai maise le ma tā upu le puipuinga. Na whaatutu nisio ia telanoanga, i le sa o loto ai o atunu o le Pasifika mai malosi o mea tau whaani ukilia. Ma le whaataitainga le malo saina le asonga fua le vai asonei. Le ana whana ai se mea tau ni ukilia mai se wha maudu o lea malo tele, ma wha palasi se vaenga o ngā sami, o atunu o le Pasifika i saute. O wha ilo se whina ngalo le pāle mi o le malo Australia ma tā uai, o le au mai whalawa i tele se whina ngalo tai o malo umo le Pasifika, e te malo si ai le ngai o inga le malo saina, i le whaataitai o sana mea tau ni ukilia, i te tonu o ngā sami o le Pasifika. O le whaai unga o le vai aso nei o le a mai ai le tautua, a se tasi o tina o le atunu ua te le tausanga, o ngā lue le ngā luenga whaatūsitala ma si iti ailo na tūlanga, i le avea ma whaaurulunga, o le whale televisi o le TV tasi ma le leitio o le mai whamo o lo imure no. O le fionga ia ngalu ma le mana whai e sea le Sam Matafeo, sa avea matūsitala ma ta pena ina polo kalame, i le leitio o le lua api teimi o iai le mta ngā luenga o whaasara launga, ai sa na o le tasi fo i le walesi whaasara lau, i ia taimi. I le whaatuina o le whale televisi le malo le tausanga afe i se lau iwa tolu, na ngalue ai le vaenga fo i o tala i vai whanua ma polo kalame, se i au ina avea ma ofisa sili, e wha ururu i ai lea au nanga whaasara lau le malo. Peitai o le tausanga luafe ma le valu, na ave se ai lea au nanga whaasara lau ma le malo, ma whaatu to tasi, ma whaaua wai o na avea pea o ia ma pule sili, se i au mai le masina nei o le aia tu uai, lea tautua. O se tasi o tama i tai matina ua telefo i tausanga o ngalue i le whale televise, ma le kompani o le Samoa Broadcasting Corporation Limited, o ia leo taulonga mai ro pati Roback, o le ase e atu e tau ave le tūlanga pule sili, o lea au nanga whaasara lau ilo tātu o tino. O le urua i televise lea i Samoa, ai o le teimi nei, uono isi whale televise ua ia ilo tātu o tino, e au fiai ma televise lo wha ngai o ia, e nisi o e kale sia. O tau nuu le fina ngalo ali ima whaipule le fio anga o mo taa i se lātou whono e le vai aso nei. E tapuni le pisi nisi le tau mea sina hideaway, ai whaasala tuperi tau le lea se to lua o lo tua ia, i le ngai o inga ua maliu ai se tamaa 5 tau sanga le matua, na ta whao ai le tau mea sina hideaway, i le po le aso to nai ua mavae. O le lipoti le vai anga whaasala lau o le me Mada Pacific, po le My News, o lo whailo ai se fina ngalo se matai o le nuu, a o le sui whaipule o vai maunga lua, le tō whale na tai Victor Tamapua, e whaasino lea i le whai unga ua whaia. O whaalia le na tai le lipoti, sa langolongo ine e li ima whaipule le tālo sanga o le leisene, mo le ava malosi e whaatau e le pisinisi. Pei tai, ona o le whaana velave na tūla i mai ua le ngata ua tapu ona to e te tala, ai ua whaasala tupe ai le tai lua sifuru afe tā la mai la ua o loo tua ia. Wa whai ai fo i le whaai unga e pe ona whaai loa i lea matai, e whaatea ma le nuu le e ana le pisinisi. Na asia le no whanga i le fiafio le solulu, ma mori mawinai, o loo loka le whai te toa e uru whale ai i te tonu. O leo wau mai se whau tuanga malosi mai le mtanga aluenga o leo leo,
Whale pui ma le toi fuata ina ilo tātu o tino. O se soli tū la fono ma mafa ma mātui a. Le wha uma o le ola o se pepe whato a whanau. Ma e ma mafa fo i le wha salanga pe a wha maunia. Wa au mai lea wha tuanga o na o se pepe na maua i se vaitafe. Wa uma le ola. Ai o o afi fi i se tanga pepa ila. E leo wha ilo ine leo le nuu na mawai. Ai wa wha iloa o le tu i saute i sa sae o poru. Ia ma o le vaitafe na maua i ai le pepe. E tuane lava o le whale o le tangata na viri ina leo ma wha iloa i ai lea tūlanga. E lima tausanga le wha salanga i le whale pui o se tasi e wha maonia. Lona la foai o le olo a tāua. O wha iloa fo i leo se isi o wha lave o lo sueina. O se wha lave tau ta vale na tupu. I le aso lua fitu o iuni mai to tolu ua maadili wai. E au fiaile ave ta vale na whanolo na soifua. I le tua nai o se teimi na la vea i lea ta vale. O le fio anga o ti avea na tupu ai lea wha lave. Ma o le whau tuanga leo i ave ta vale. O le tausi si a pea lea o le saunga le mu. Ma usi ta ia le sawa wha tūranga ina. O tala ia o ne yaso, soifua. Pui lo ainga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tū i ar fulu. A whai wono lima o tausanga pe o vātu. Pe maua o e singa se tū mau. Mai tanga. Po o maua fo iso o alo i singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lau tū i ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Nau te whaponga manu le atino, le au ina atu muli o tātou tāna e peon whaponga i le so, e le tautua mai au tanga vai te pi au tanga vai a, le malamitai o langi muli atu, lo tō soi fōra tātou wona le aso atai au, te whaponga se whaponga o tāna mai si o tātou tuno o i Samoa. Sa venga tāna tau tu malu pera whamawina au ki lain so lima le maa whanawhana le maulunga lo iai, sa vile lo hangi mai sau te sifo au aoa, o le vela o le malu le po le malu le po o te lona maulalo i le malu. Se venga mo tai au le asaparai le matariki de hio e malu loa i tato. E a le pe meru kua maanga i o le tau le aso tai au. E a e papena pona a waoni svaenga o kilani sulima po le vela pa mawina le asaparai le o le mkua malu lua po tai au. Pa lona maulalo. Minga po nā tau e alien mai le asto na e mara sa mātango pia sulu la sulu tolu ma panpana le asto na e ia lona malu le po e wha po lona maulalo ia pāpina po le sa sulu tolu le ma panpana le maulungo ro iai sulu mātango pia le la a waoni si maenga lima lona maulalo sa maenga ngā tai pale mo la tau tā pena iai ia lopa me atu pale tonu tau le so ma e tau le aso tai au le asparaile le asto na e sai o sa e o le aso fua ya ola van se ti el malu tai tai ya ta pena me o se pia amelo pa no ma se pon pia vai o an pepe tupu mai mai ta pena yai pau tuanga de water safety ni sila maritime ni sila tanga venga le ACC pa da roba si ta tu no sa mo ya ta jono nai pa fonga le tautua tasi ono te se tasi pa mo ya por roba pa da vato tu le radio sa mo malu si tātou tū. Nua bātou lo pauti munga pāpāpai tiri e mole wila. Ea anga etu le fiafi o lo paulawa ti munga a lo awao pātou lo atore tātou tū. Lua sulu iwa le bela wha mawina. Mai sa momolo na maru le fiafi. Lua sulu ma lima. Mana tua e lau titalo. Si o tātou tū. Ua tātou motu mai mana taulua tūlo.
ia ai su lava fa lama le Israelu ia ba ai si on ha tunu ia lo pa uti munga o se mai ngore na I apno fa tu lava sawa o mai le kai waka sawa I siva dau o mai au pani ia on fa manu le se timolo au mai o mai dunga la papa o mo kwa mafa le track pai manie sanga le mo tau nu ai e mo to malawa se vai ngore na wai ka to roto rua tau po tau naki mono tu ia lo mana ia sunu mata ngo fio la se vai ngai pe plenty kin country kiss pon max pe lo mo woring toni on kwa mafa ti munga au o pa so la to se vai ngore na wa rapa palms and north navia mai si tau ranga ia mo se vai ngonu tu joy se ia pa ia klai city ia mo pito la lo sa wa e lo pa o se ti mo ro awa pa so la to wa manu rua ma ko nei so venga na tana tau ia ma tana tai vang se ta to no ia nisi vai ngonu tu oi ia wala mau por klame pa nga solo ina ua tu lai ma tanto tai spo fa minute ua te aile tu lai fitu ile tau tua de radio Samoa su lima e ba tolu a mo se mai ala pa pon Samoa por klame ole ala nga upu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Lau pule ua tō te tele ua au sa paia whātua ele. O le whātua ele whātusa I le ele na te taliaina le suavai. O upu e whaau ngā, e momori ai se whaafitai o na o le teuteu ma le whaaloalo. Ma o lea ua talia whātua ele. Ele I manatu a somua o lea e si ilo na whale I le maunga. A o le nei ua e whaatino I lo utangata. Ma ua mātou talis papaia whātua ele. Whawhetai whātupu. Ua malia ele whaaloalo. Ia manuia lau whaasau. Ua o ke le atu ne. E suia mau. Au ai peha oi. Ua o ke le. Oh,
O vivi I me whaapitai si pukumari o kane si whaapotonga ke Saona Samoa mai stamake nei mai ngana piafi tātou piafia vivi ai mpa manu whaapitai lo nā lofa malona ngā lei poe le ele lama nei aso taritonu pia lama sa talo loa I ana mano tātou tuno o I le uru papo ma le uru pane tāpua inga le ato le tuno o I maoto malawa tu asin sina le upenga benga tatofi le atua Ulo whanau no manu, a wasa mo atai au, e o lava nei whana witi. Te tonu whatau tolia nisi ngā sengase o le tino, so sa mota ngā sengase I mota malawa, pe ngai po nisi o ainga whanau noanga o nisi pele I maaputanga o mota sia maranga mariu. Le psiringia le lofa o le tu mau ala tātou. Vivi impa manu, whaaputai lo nā lofa whamaoni, I lo tō soifua mo lo tātou wola. Tu mau I le atua o lona lava vi inga nei maso umai le au noa. Los pulu vi lutu wa te ele tu lai fitu, a por fitu tala tato laina, tolu fitu tasi lima I vatolo I numera. Hau tato telefoni le na, pa ima maua tu tua, vili mua mole o iwa tolu fitu tasi lima I vatolo I numera. Tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, malunga le YouTube channel, Moa le whamanoa, mai a fwoi lea, sau nia, tātou proklame spesiwa naia, pēr le sa mea lofa waku, I tō waso I fua, ile ne fwoi wahenga o le pōle stofi, le aso iwo I ulai, lua o luono, tu e whata lofa, tu e le ngang whanoalo, au ki lani manu tūtua, o I tā lofa lama, o atu no e mamau, o whorofa whata lofa atu, tā tono ro maua mai lava, tau tua le Radio Samoa so lema Eva tolu a mo la tau a tu tau pe am ngan venga te o ma lo ngan lue ma lo pa ma losi ia la tau po wanga ia tu ngan venga ia o fia te tonu a fia po la po tu ngo fie ia pa pe a anum ka kula wala ia ke ua pe valo au ia ngai le o le fa ngan venga ia fia ia ngan leile li te am ngan venga le po I ma nia ta po inga po tina ma le fa no ia ia fili e moro tātou atua. Patala watu papo wina tanielu, pare tua mai no whalo mai o tā, ia pia poi I o e atu nganu, asi ia po e atu rita noa, o whionga lau pepe, pili o ne, ia ngānu wenga lau e pape nānu pai, ia mana tā longa, ka longa ia la yaso, ia lo patu, ia paputai, Josie Raja ala I whaiwa sele ia si pēr kua rewa li inga ngonga whaia mai au le vaso lea ia ale nā ma nei ar ka alonga po oram kua vanga I ar ka along oam kua ia ale nā ka se ia se si teimi o luma ia pēr po ina mo tātou o le ewa fia pēr awa ia li lifa iai manga iai I loa ar tangata ewa fia e sel mana ia tātou sua le sua pata mali, matanga o fie, sua mali e poi, ea tātou mōr fia, ea ua le loa sua mai, ea le loa kalia, ea ngare o ngakasi loa kema le umele, ea ma loa lava, manuia poi la tau wanga atu pe au mga wenga, manuia poi nisi u tau tau pe au mga wenga, wanga I mauta malawa, tau tai Yesu I o tau sa, Aparfitu. Ua na ole Radio Samoa, se furima I tolu a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitua so le vai aso. Everybody sing yeah, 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 everybody sing yeah. Say I wanna make, I know my fapalin, let me go on my music ang gamay, by faila mo my music o cafe. I'm so much nila ori. Say I wanna make, I know my fapalin. Let me go on my music ang gamay. By faila mo my music o cafe. I'm so much nila ori. We can love me in a share. Oh, fefe, ka epiko vangle. Vakasi la cavale. Tano pa ko siya, Ricky the man, yeah.
Yang venga por nia so nia arigi ya alban fato ya pi leuta man palo yo na due yo aruka bo ilizo aka na pop Vai la muma
ia ia kotuluma Fai fo i se swinga ua Samoa la ala a O le fina o masaili tuli tuli o le sini Fai mapa a moe moe i le alii E tele fai ngata tele fo i o pua puanga Ai a etu lava tu uile atu ale anganga Fina o ya malo awa o se lumana I fai le loto mawalalo mawaleo no sai Bailo lima Sole sole se sole Bailo lima Se maka sole que bahia Se itau tu si fua fua Ule ai se koutu kua Ua vivili luma ta ua Bailo lima Sole sole se sole Bailo lima Se maka sole que bahia Se itau tu si fua fua Ule ai se koutu kua Ua vivili luma ta ua Ese fo I fainga ale au au ale pako Fai le mue alu I luma e fa ale ango E ole soi fuanga wakako ola aingei Koutu luma awa o se mea lelei Ole olanga, ole soi fuanga E fai kala foi kangaka Ole koutu luma, male loko mawalalo E fa aina I se aso Hey, hey Bailo lima Sole, sole, se soy Bailo lima Se maka sole que bahia Se itau tu si fua fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma ta ua Bailo lima Sole, sole, se soy Bailo lima Se maka sole que bahia Se itau tu si fua fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma ta ua Bailo lima Sole, sole, se soy Bailo lima Se maka sole que bahia Se itau tu si fua fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma ta ua Bailo lima Sole, sole, se soy Bailo lima Se maka sole que bahia Se itau tu si fua fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma ta ua Ua vivili luma ta Ai se ea ua fai ai I tafa apea Ala mona sina ata ua fai ai fua nei tala Se iwa ai ane I lau lava loto I fale tu ule aia Ma le tutupu ai o fa alave lave E pula lava oi le fainga Unai o utala Tate ata A o manonge ngatia I vau e pua ina I le ala Ai se mala Alofa se I tu uia Ma leve vesi ole ola fia fia Tau mawhaia e maona Alofa ma se I tu uia Lesa ola tonga lea Mo tangata uma Pelelei pelea
Puanga etasila tatawiunga Awane ifa apei Weseua miolele ona etaulea Ole pua malafu mainei E pula lava oile fainga unayo utala Tate ata Ao manonge ngatia Iwawe pua ina ile ala Aisimala Alofa se itu uia Maleve resi ole ole fia fia Tau mafaia ema ona Alofa mase itu uia Tuana ia soleanga Ua matele fili malete Vola tau lama lama Onu uese saile pongisa Ua malama lama tu umailo lima So ia eti sona ita E pule lava oile faina unayo utala Tate ata Ao manonge ngatia Iwawe pua ina ile ala Aisimala Alofa se itu uia Maleve resi ole ole fia fia Tau mafaia e maona Alofa mase itu uia E pula lava oile fainga unayo utala Tate ata Ao manonge ngatia Iwawe pua ina ile ala Aisimala Alofa se itu uia Maleve vesi ole ole fia fia Tau mafaia e maona Alofa mase itu uia Tau mafaia e maona Alofa mase itu uia Ramitana tata laila sa mola sunu pele waso formalo tata sunu tata imeli wa manoa api folinga ya madonga le YouTube channel mola manoa ya anga mai ya mai po ita pena stato pese malanga pa lolo na no laila
Me no lava le tato lainga, no tato imeli, apia po linga manungo le YouTube channel mo le no vala mai ia. Pasu seconde ia le loa sound stato pesse male nganga pa lo. Ja, de tonu o mai ata ta se fora. Ver pata wa ale au ona pai ma fon pa leo. Pulenga le Radio Samoa mo ma to sangata. Pamni atu aso for manorita to tonu. Tama tina o so matua pa pinsa o la malai pa na witi. O to uman pamni atu aso for le so. Yanga lelo ta to tua. Toi fa popo atu nisi tau sanga stele so for mo rai. Tanto mana tua pea. Ia bea pe tato e whaia lon whingalo. Manuia te leo tō aso i fua. Happy birthday to you. Si pongmali o se o ia kalanti matila. Lo patu mo lua ma toi arina. Sorry o le pese o le whainga. Lo patu kalanti matila. Patu ia arina. Lau saunia kalanti le pese mai. Tu wa o le whai tu toa. O le se mea rofa. Makau kia o.
Ua whaale tonu lau masini mitipefu, ua le anga le mua vau. E le leo na whaatonu I le aso sa ua vanua mātou te au ina ai, lau Auckland Council in Organic la pisi. E ona mawhaia o na toi wha o ngā tai au. E au ina mai la pisi mamafa mai lo maota. Ina ia whaititi ai la pisi e la foi nei le nofoanga o la pisi maasani. Mo lo si la fia I tu ai ngā la pisi mawhai o na oina. Le tu tonu e te tau o na whaaputu I ai lau la pisi. Ma le awala e mawhai ai o na whaatonu ai sa wawanoa. Sa ili ane loa le Auckland Council in Organic. I lunga o le upenga te whailangi. Tamaki Turuki, all together Auckland. Avia maua sosa, Omega ka, Diana lowi moa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Vili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Malole Casey Omega ka. Ua mawhai nei o na whaatau wantu topapa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I ona lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tō ngā whiti mawaruatu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I ona e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo I fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tō ngā whiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Talavalava. My name is Longito Lafo from Take Home Bay. You're listening to the international voice of Samoa, the one and only Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Hey, do me a favor, please. If you wanna smile, don't change that dial. Sai te mai lima velo se ona tala le te lai malo nisi tanto pa asisiranga i anga mana panga pa tonga e kale sia mano. Mai alo pa ponga Samoa. Ano foia pa le mua pa le ba ai pa le seu tia ma walunga on pa pe leo upu se walingo ponga tia pa utua maom fu malu. Wa tangata lo lo ba pilipili Mare asa ngata ora matou fatu lo lea Samoa yo pa ia sau ngata ora ale o iai so matou leo tulo lama pasin tonu le nei pa silanga I suli umo alum tampa nau le fio anga o popo ai savai o lo alalam papa au I au kila nei ma so se tasi e fia tongi sana maa a wala mara pa moe o le toe pausi aina o le malumalu tāpu ai le e whakasai tonu o lo tātou nuu. O le awhai ala tātou whelo inga le o Tara Arts Centre la solusu lima I ulai lua o luono. Taimi tasi I le aoli se e pa ia lima I le apiapi na mialo o I mai tātou soa lau pulen pasoa. Lima spulta la le restala manatua mai saulaponga ia wā taua mataina o le nei pā moe. I le ava ma le pā roa tele pā moe o le au li atu le nā aso tu poina tātou whilo iai I le alofo lo tātou matai. Pā matai sai ni al whailau tusi ma le lau o le mautanga o alam tam whanau pio anga o poa ma le anganga whalolo. O ne ngala tau lo minga o le tusi o le so ngā pasiai ma le lo minga o le wāo pilipili. Ma wai pala penga o Samoa sifo tutuila manua o nisi o talitu o Samoa o ala ngā upu o le mta pai hoi ala mtai painga o whāra milame e pei o whai poiponga ma liu leo sio singa o ainga apsir painga paolo si I pālo alo whāra nginga o le kānesia ia ma le tele o le ngana o whāra longa. O lewa whapa uina aile tātou tusi lima sulta la I le tusi e tasi I oe. Lima sulta la I le tusi o le so ngā pole wau pilipili. Ia le umare masino I ulai. Manatua e umare masino I ulai. Toi fo I le fit sulta la. Ia le lima sulta la I le masina atoa o I ulai mananganga whaloalo. Ia, nā leo pisa lamba le Radio Samoa tolu ono pa tolu Hope o Avenue I Manukau City. Mawai, monisi vam talanga I lelo talanoa, I lau fonga pia le mata ofisa le o iwa loa no loa tsima I vatoro I numera, pe tanga iane le shrap radiosamoa.co.nz. Ia, pa isa oka, maua lei kaungu ulo mo. Ia, pa leo aku koe vana mai. Ainga se manu, I le ava ma le whaaro alo, walanga aise manato le ne ainga o nofo mamatai o ainga sa seu manu na taupureina e whaataunuina I le masino I ulai lua o lua ono. Io e ole na sa orungu mela lua o lua ono. Ua whaino atu ua toloina le nei wha mo le masino te sema suriwa lua o lua ono. Tātou ainga umo o loa lana papa au I New Zealand, Samoa, Australia, manisi o atunu. Ua leo o nofo masau whae e pei o na talanoina mo iulai. Ai ua toloina mo le masina e pei o na tā ua. Te sema moro o tau sirpia, pāptai o lo sainia. Le nei pasa launga e le sa o le ainga, sa seu manu tina, ia seu manu ana teni. Seu manu la faele, se umanu Ioane Wikilifi, Ioane Tusani. Se umanu wao se a John, ti a whaptai, a John, ti a sione tolu. Ioane le a taua fono ia, ta whaonga whamuina, pelesi se umanu whawila maongo ti a tarasanga, e a maranganga whaaloalo tele.
Tim no excuse sumba. Ia, ua sau lama le malunu, yo e wa kini malunu, wa, ele pai o le sumba. Malini ta e no for funny. Ele leilo su mai, o songa fua uma, pai ei, ia le tātou lua ngā le sumba. Tim no excuse, mawai le afu, o le ata, ia, male ma o le tino, ia, to atusi mo le ne masina, o le hola le o tara e o ti, tolu lua Kerwin Avenue East Tamaki, le apa o le ono, pa pēr le astofi i te puke hall o tara i le apa le ono. Le aise tongi o neifa maristino, le aise tongi, le aise tau maptanga, tātou pēi lo hahi. E makau kia, la. O umapere ai. O le whasisilanga, le maptanga, o le whianga o sa punau i whale alili, o lo lalam papa au i au kila nei, ai o te lei tia ia hao maungaloa, ea matutala le ta api tua lua, lea naifo ai le aso o le ainga sa sa umani, ea mo lama o na o wha tulo watu ai pa i o le atunu, ia wa o lea wa ta oto i langa tonu, ia mo uma foi o na tu lau pua pa ia malu o Samoa. Ia mai lea nama se tasi na te toe ave sea. Ia ai pa sino tonu. Le nei pasi silanga ta ua yalom tampa nau le nei nuu o sapunawa. O lo o a fium papa au kila nei. O le a patonu ina i la soloso lima yu lai lu ono i le tu la apa le se pulu i le taiao. No fuanga lea sa patonu ina ai u silfia. O le hola le PIPC o neanga whaamure mole, tātou ma tanga mana tō mai sau tai ea wās tātou whaamana stino, whaapea poe ea tātou la ponga malangang whaaloalo. O le nau lama ina ia whaamautu ina, whaamausali ina pea le alualu i loma o le maftanga a walama si o tātou whianga i Samoa manisi nei. E iana manatu mawalunga tātou tāna soifua ma ia sopo atu iai. Le soifua ma le ola tātou whilo iai i le aso a tupaina pa tai ea pa ialama le nei pa silsilanga ma le nganga pa aloalo laulau a fono ma le komiti. O le whasisilanga le whianga o mai e sa panta. Whasisilatu le awa ma le whanoalo i tawai e le maptanga alom tam whanau. O le nei nuu wa e sa panta e maise o le tātou nuu. O lo a fio iau ki la nei e whapea. O le a whai le tātou maptanga masani le astona nei. I le sutasi o iu lai lua o luono i le tu la e tasi i le aoli. O le lawa o lutu manga mau. E le tuatusi numero whaala net plaisi mangere. E te talo atu ma le nganga whaalolo ina ia tātou awai uma mai. E le tātou maptanga tātou whiloa iai. E am whaaman malama vaenga uma o le tātou malanga i Samoa. E le nā masina ua tuana iatu. Tātou tāra sia le anga le mai o le tamā o le langi. E mo mori atu. Loto so i fua ma so mātou wola i le nāso. Ea ua ato paina, tātou te peilo iai. Morisi pam talanga, mole pam so tai mai tai pono, ele numera olo tasi o iwa lima lua valu. Ole olo tasi o iwa lima lua valu. Ea maripano alo tele tawai pam tau lolo wa pono le mautanga le fio anga wa ye au kilani. Ea ona ngata i leo mato manatu. Sa mole tunu pele le asfai wa asa mase mau. Tam whai lama ina i atoa, ea, whape nā lama e poto tau taisira nā tu iama, wha moe lo toa ngā ke siano, mā ngano e lau whenga le Radio Samoa. Ia, le lama tana noe lau ponga pia lau pisa, i le o iwa luonu lua, tasi lima iwa toro numera, o iwa luonu lua, tasi lima iwa toro numera, ea, nisi o pasi silanga mō silfia, ea, lama tongi a wāre tau tua le Radio Samoa, ea, male nganga wha alo. Ea, e whamalo whaapatai, ma le pūlenga le Radio Samoa, mo mātangata, mo le atu whamalo ma le whaapatai, malo le tātou tunu langoranga mai pa silanga whaamria le tua.
Lima marap video tu te ale tu lai balu ile tau tua. Ale radio Samoa su lima e ba tolu a mo. Ta tolu malu li lau ta po inga Samoa I mo to malawa. Tono lo sa pa ngaruenga pelava o mafuta mai ai. Ya ma no pale le aso wa tona atu ma lama am ngan wenga la singa sa ya le aso ton o li tia me uma le mata ngo pio le lofo le li ma lo ngan lue ma lo fo le fa longo tinga ya nga I lava I le ngan wenga ina e manuia a inga ya me se fo ya o lo va penao ngan lue ka le sia pia ya ta tono motu mai ma tau tu lo ya ta tono fa mo le li ya fa mo yo au to sami ai fa mo fo te to yo no li mai ai ma le nganga fa lo ai fa ma lo fa tai for ma lo ta so ta to mo mai le po la sofi la sei vo lai lu ono ya mo umita ya te mata Ricky ya la so ta la so ma lo fa ni le li ya o le no fo la mo to ma la sa ngale mo ai me ya fa ko ia pe pule por sua laisa pule por koko laisa wan mangai e pe pankeke ma frofola pe pankeke sala flafa e por pankeke la poco vai mangai o le mol ngofol ke sa loko alem fa lo filinga pe e lo kuko pe an le lo kuko le lo kuko ia bani fa ponga le tunu ngala ku o mo ko ngale ulo saka le vai man masima kalik boro e manang singa wala le hai se bangar kamarga e mano fa tai la pe piliane pa tua tai la mai pe la fo ia Josia ta ala faiva sele ia la to ma pa mai a fala pasinga mala inga kano fai manu lua holo I pola tu le moe kano fai wa mele fiafi Pai asing mang ior kam ya ma lo fa tai ole na kam mai ole pia
Charlie man, I say Polo, what's up? O sei que you're my brother. Kako we're Fabi Bella. So, nga make it. La mai lau kama manga ya. Tewi ale ai masikumbe ile kama. Alufua iko kongu kalu waile alufa ile kumbe ai ole mafukanga. Bailo iko kongu vale alole sasa aua ingo mele nguku ole tawa. Musu wa kuyai ai fia ula vale fai mai o yele ai o sipanga. Menga heba waselo wangalenga. Okapo ula vai ko esta siela. E a femme police la soli ele mala. Matango fia na wa ilela be asulu ye na yo love nuwa le mwana ila masina oh mata ango be dina taguta filanu lanu wa ipe yo susana be o sei a eta oto watu manga afai tele tonu yo winga man suma tama futa Otele pipelo yate oi ole la masu eyo tua oila umasima na otomoti no au bisia oya ole ma we papa sa tawo Never mind la yo love mutulea la fa yo love mutele la valea valea love for ile ya e ma for ile fuli malesea Never mind la yo love mutulea la fa yo love mutele la valea valea love Hey, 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 hey.
fanua malau anganu o tu mau pe fava mau e mamalu lava ono Yesu fa mole mole fai ma vai su le ai si tasi falling mata e pele lava oilo fatu fai uangalo ya oile alo fa male lo tu mawala lo sau fo ila oile sau fa ima io au ta fa se fai le alo fi amatai ole no fa longo le se fai mai o se fu if a mile lo le alo mutulea la fa yo lo mutele la valea va le alo fo ile ea e ma fo ile fuli male sea if a mile lo le alo mutulea la fa yo lo mutele la valea va le alo fo ile ea e ma fo ile fuli male sea hey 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 se la fa ye aurele hey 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 se ngofo mai ai lalo malola mai le kipi ai au ke ka alo o ka mai ki o mo kele mena ku mu fa alo ma lo mo lalo ai fa ya esasi nginga la ka ko fa ku fafu ai mai o pule o uma vai ko fia ia le fu e mar ko o la ngai ko si ai nga mo la fongo o malu mo pa ia e fa me melo ia le loko ka ko pala me fa so sa ko la fai mer ko o nga fu fa sale le anga la ko pule le nga wa Anga e mau mai pule sale aula Vai ko pule malai Ufa le nga fulu ma faufonga Anga i fo mongo fai mai e pule sa fo Finga olo malai e si o si o mie e fale lo ku vai singango Le kumalo e pule a sau Olo malai fongo o maki ai ku au Pa solo mai le ku sale nga o le kalai mana mai Vai kasi fale ko il malai o le kamau a siaka Palau di sifo Ma parau le fale fae pule palauli I lo malai fongo i veilo a Se ua ako kingo le kama ma au le lei Sala fai e o oenga moe pa i o le kala le lei Me mika i le loko e fai masei Wa sao fala le lei Le moku fai me ma fai lau sala fai e au le lei Ifa mai le la le lei o lo mutulea Sala fai o lo mutele la valea Va le lea lo fo i le ea Le mawa fo i le fuli ma le sea Ifa mai le la le lei o lo mutulea Sala fai o lo mutele la valea Va le lea lo fo i le ea Le mawa fo i le fuli ma le sea Hey, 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 hey Sala fai e au le lei Hey, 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 hey Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Tautua ia oe isi o nuku A ole manulelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ia I mai Ua goto le vetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota ia o Silo uloto a popo le pei amore Mana tua mai ita La upele fa amole mole
fia e petua I fea O pusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isatia lo loto Ne ililo le alofa Ae fotua I se vai o ona Tautua ia oe isi o nu A ole manu lelea se ia fe mai Se I pupuni le mala ua lia I mai Ua goto le vetua Ole le mama Motu si alo upale Ua mota ea o Tautua ia oe isi o nu A ole manu lelea se ia fe mai Se I pupuni le mala ua lia I mai Ua goto le vetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota ea o
Watimu Oloi mata malingi moe Taluna e aluese Since you left Lo ufatu wata Broken, my heart is broken, yeah Rain falls steady but the pain fall harder Every step feel colder since you went farther Island breeze can't cool this fire inside Wata elo ufatu nowhere to hide I'll sell low fire for my no love or what a surprise Ilo une vai you know it there you know Na upele uamo watu au gone she's gone from me now I'm pacing floors like old school soul Baseline heavy but I lost control Your shadow still sitting in my room Like the rain outside singing doom Mata malingi mo oe o le fava va Uae sole sola ma velo ufatu E tu una oa E te le topo ima Ua ma le peleta fama Broken promise in the midnight air Only thunder answering prayer Watimu Oloi mata malingi mo oe o le fava va Malingi loi mata mo oe lo ua Alofa Samoa wa ule nei o kasu tialu a wale sui ale ngila o le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu a mo Radio Samoa vevela a Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso o le temele tolai mai lua minute tani tula iwa tane iwa tau lunga stau tua le on fata vai ta tonu lo mo rian malo tanto tonu sa uni po imalo longa le nei po o mtoa manu lua po na yo tanto tu asinsina talo fai ia ila tolo penana na po ima no tanto matua lava silfia pela mo pa nato pele tanto planke ke na ya le wila yo e le lava fa ma fa na le ele fa to no le nganga fa anuano vai te me ia o pe a fengo pia ngol ratua
ai tu asin singa e aki le la planke ke le wila ku o lo po ako mkwa ele o sir piem le lo me tu pul pongsa ya wa male tu la lo fa mo ka pe ma pan lo ka pe ya be se palaka ya na usir pia ele to pe to na fa ma tu la mo ta to au to ma lo lo e o ya ta to tu lo le ngana pa ngai no wai la ma lo lo ya no fa le i te ngai po e ma lu ni si o nga se o tino fa mo la ba le li o fo ma o ya la ma la fa ma lo longa pa ya tu pa ya ni ya mo ta to ma no si yona au fa ma lo lo ta to a nga le ya mo ta tu ai no lo pe ngalo so se ala pe ngalo ai e tātou wa ngā bea pē tātou ma ona pai me whenga venga ia no pale e manuia pē ale tātou pōlaunga e mua au mure au pē alo tātou tua tau tai e sūru tātou sā ia e manuia ale tātou pōlaunga ia ma lo lava whaapatai mara e tunu manuia ma no longa nepo whanapāsinga whaapatai ma lo lava remle moa mai cleanliness ia ma lo whaapatai ma pata mai oro i pola Tore moe ia laua fo i mai tia laku tia bi manga yanga na po ia me laku nga o fonga moa ma sabea ma te waila ia i de mota ia te vera se me ia ole na ia ma lo fa tai ole a wa vai atu le ele lo longa le spitolo o lo i kai kura ole winga tana le vai lenga pa sole makau kia po lele tain po lele so longa mulia ele aya se ongo ya me sirim tau ole me tau ele o mo so fo pole vai aso lente nei ya le vai ka pe pe ka mare sole pe ale alu fasila au po ie le alu le vai so ko ia le ai moto malawa ia u fa le me se lamba mauta ma wala lo ia tanto ta pena masau ni uni le lo me tupu mai e vai pa mata pe ngo pie po la to foi no foi ia le lo tai me tupu ai ia lo longo wa timu o mo kwa le lo la ko ia me se sa mo ma lu sa mo ai sa la ko ia ale pa pe na to o ka ko le sa ngale mu ngo ka ko ya mi ko mo le e tu sa u mo la ma pito no tu langa lo ia pa pe na la va so fon le do me tu po le time me time ya ta to so fo ta pena le so langa o am ka ki le no i lungo me le scams me ta ti lungo ma singi bo ye ya ta tu na la va ma ta to tu ya me se ona ta to ma tu me yo telefoni tu langa pena o am ko apolo fesa iska ka ngale ele no ino tato se lini mai pale tupe mturanga pena ona le pata mala i tu langa ho e o mi se ai lungo o telefoni o la lava masingi o kere masingi o pa nga tato ia pa pena ai e mata ala i lai tu langa pena tala noa po i ata mam tina wa taitono na po i pa nga la o telefoni ona tu langa po ele leo e pala watu ia nung pa no e misi o ainga ia lai ia se les kaimi lai pa pe ala mai sa ai mtau tia a wa ku le si nga inga le ba son kengi o wa male pilionga o lunga al masing ia al fili al kamale mo pa pe la le mo ia tu langa pe na ta to ma ta la le nga tai mo to malawa ia masing lo fa ngai ia na fa manatu la mo ta to ia lo fa le tau ma mau ni mala mani popo nga le tato fo long o tato mata la tatalo le ia tato mata la tai uma pa ni le ai no o malava ma mau mala mai ia me so pe lava no pe e fo ia me si o tato tro ma lo sa mo ma tu pe le tato tano ai tala tu tato le no na yo fa nga tato mano lo ai le o to e spufitu minute tano le iva to lunga i le sto tua ale ono fatau va ma lo lava fa tai la to polo ma puta mai lungo le apia polinga ma lungo le YouTube channel ma lo fa tai sa famnianga o lo faanga ya ta ua yo ma to loto fa tai famnia to le ma to tua ile pa ia ma le mo lungo ta to tunu
ia whaamanuia le le. Mōne mnoa mala mai pala pasi me misi sa soifua. Ia. Ano vai a mina no whaanga. Ia. O tau runga. Pō neu tau tua nei pō. Manuia nei pō. Ia awa lofa na tātou atu. Upe vai tasi ai wha. E tole lau lau. Alora sai mai tāropa. Pagalopa kula o fionga mo kaulangi. Alora sai fua. Leo. Alo wianga malulu nga lava ki. Tāropa ti aulo mo pai tua. Ya nini mal no faro malor fo lau. Ya malulu. Tai yo mo ka malulu a. O so. Malulu a. Me so. Ele ko no mo nga mal fangpa. Ia le vei, mana ia le mawhanawhana, ana ia whaongao kamanga, kau kari ele maru luo ngea kungu, wane le whaponga le tano o leau. Ia, viria kungu whanong kua kalamaira ulanga, ia ngai alo whaanga masangi a fui. Kako au whasara lau mal kako mawhanga le kio le au walawa. Ai. Ia mo lava nga moli le nga whaakai lau fionga kai koero kau ki ngā whoionga o lo kau kua kungu. Tai dava. Pea nga e whaafiki se wala winga o lau fionga. I kulo whoio pa ia mo u kaulangi. Ia, awa ia, lai loa lava. Au. E mori ako o lo whaanga o ngi ainga. Mo muanga ko inga mo kamaham ki ngā mākua whoio whaama i o ngi ainga. Mo le kwaro whaanga e ko whae a kerea i kaira nui ma le kausi a kasi. O roa wha o fia ho i mai o kingo. Ia mese siu ki ngā makua kai a mela pule ki a kongi o kurei lingi. Ma le whaangau. Ia kai kongu a po kau malimaranga siu antire le roe a wha fōmali saki mai Samoa. Ia alo whaku a ke urua le maruru. Ka ko mafuka ma ka ko whero i sasu. Ia renga ka whoireo le mako au ainga a koa ingi au kirangi ma ngai ku au kirangi sauke au kirangi sae ma au kirangi sifu. Lau ke roa o lo iei o mako ukangaka. Ia renga ka whoireo le whangau. Lo sara lau solo ingi au kirangi. Ia, o lo whaanga ngā mo ngā rofa. E muri aku i ake o kou kako au ainga. Ai renga kai reo ngai ka mākua ia ngā makua ia whāra whangi o ne hanga. Ia whapea le ko inga makua reo e fo i pukau. Ia mari whalkua ia peri. Ia, ai renga ka fo i reo ngai ki ngā makua. Ia, o ko whae a whiu ma kausi a maai Kelston. E whape foi le whiunga le kua a rasi ma sio ngā whingi. I ngi ai ranui. Ia. Ai le whangalu ngā lau whiunga kaiko. Ai lava, neau. Alo. Ia, mai sio uso ia ave pasi ia. Iu ka pua. Iu ka pua i ma le kua. Ia. Tai. Mala au ave pasi Samoa uma makamai ai. Le aru kār malai valele o ne hanga New Zealand. E whamungui ake o kou. Ngā ruanga ngi vai aso. I oro whanga ia wakuringi ko inga mal whaaloro lau. Ia lofa atu lili. Ia whamano longa le ia o lua. Whamtai mo lo whanga. Manuia fo i mano longa o le po. Ia o lua mātua. Ia. Whae soifua kai ko. Ia lofa tele atu soifua ia manuia le po. Soifua ni au ma lili. Ia, sano mai taropa. Ia, ole nā. Ia, kasi al pesere. Ia, mino leila, pia pa pepi avena ia lo whaanga. Mo le po i ainga, wō mai masan.
Ya, pe ole. Yo ya, au le o mo o la whaanga makuto ya lili. Na whalo whakta. Pau ia tele. Fausa, pau ia tele. Fausa, pau ia tele. Radio Samoa. Taslima ivatol amo.
Mai mai lau fa sanga sa mo tau lunga stau tu le ona fa tau va fa fe tai fa tai tele le anga lei fa tai le no fa fa mlianga ya mai se po I o lo fa anga fa mlia le ni maro ta so tno mlia mano longa le nei po I ona au lofa a au fa ma pana mlia mano longa le nei po la to ta so tno ya alofa tele mo la to ma tie ngase ma yortilo ni ainga pe ngai pa no noanga ni se pele ma tanga mo tsiel malanga ni a me se le nganga o le li la yes pa vai asa ma se ma sa mo le tunu pele pa ma ngalo le ona poto tau tai se la natu ya ma tai to loto le ona soifua ma ia ma